So ngayon mga guys, na po si Kuandre guys, o Kin guys, dahil naan po bitay-bitay na po duha kabayo dire guys, wag po naman po sisit guys. Dayon kaulan na po guys, na po gani bagyo guys, unsa daw gani bagyo ha guys. Unsa nga nas bagyo ron? Bagyong Samuel, maron. Bagyo Samuel man kuno. What do you say, bro? Bayot. Bro. Bayot na tatak sa saging. Boy. Namatay. Saan ako tomboy diri ka mo ng kawayot. Nanibalos na siya oh. Nan? Damo ka bayat ako isa ka tomboy la. Oh. Ala hindi ko kala. Alam mo na, huy. Dahil mag-tour-tour, ta dire magbalik-balik. Ha? Ayan, mga po dire guys. Oh. Ayan mo ni kasagingan guys. Danay balay dia, dayon. Napagoy brief dire gihalay. Dayon na dire dayon. Natay daghang miracle fruit dire dayon na ay saging dire guys, kabulig saging guys. Negros Island. Island ng Negros. Negros Oriental man yun. Oriental. Urikon baka occidental ka na agas Manila. Urigno. Occidental ka to dito. Di ba occidental po, di ba Manila po na? Dili. Lain to kuan. Occidental lain maguna lain maguna sila. Pero gora na. Why na? Muta na. Negros Oriental. Doy no. Negros Occidental. Gusto mo siya ko siya kabalo kay. Ganun nga makadili, oh. Mga badyang oh.